Arni dingklui pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum akar-i lapen akemang pulo tangte lake hemprek mate Article 244A implementation henlo. Lasi labangso Article 244A implementation ji aphan pura penang an dak risim kangtang asong pen chenglok dak social organization mate hamphang asong atum sitame kachesong padolo. Lapen jongsi langdam pulo tangte labangso hemprek apharman penang an Karbi akorte ingjir atum avi aphik punanglo. Lapen kachesong ajok penang an apran kedam sitame ilitum baduta chinilo. Sacrifice lo. Lasi lapuson apor ahut Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum akar-i akemang kapachunvekji aphan pura ajasemet Forum for Hills Autonomous State Movement atum chepatir piponsi alanglitum ingtangkring pen alanglitum Karbi Anglong hemprek mate Article 244A implementation ji aphan alanglitum amahang patheklo labangso asong Forum for Hills Autonomous State Movement. Labangso Forum for Hills Autonomous State Movement along ladak dak song 21 sose organization do latum pini arni dak Guwahati arongsopi along annamsi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan labangso Article 244A implement ji aphan pura alanglitum arsikjit pen kachingki kachethan damji aphan pura alanglitum todap adap mate pini adap alanglitum kachesi kachedang nanglitum thekpon-ik longlo. Alanglitum ladak pen non kebar-ikpo lapen Doctor Himanta Biswa Sarma aphan kachetong dam along Forum for Hills Autonomous State Movement along ladak Karbi Lammet Amei, dak Karbi Cultural Society, KKCA pen chenglok, Karbi Recho pen chenglok, ladak SDC pen chenglok, dak kaprek kaprek organization do lapen komat atumsi pini alanglitum kachetongdun ma labangso organization along sitame chingki chethan padoponpo lasi ladak nanglitum thek-ik longlo. Ingtangkring pen padap adap alanglitum Guwahati arongsopi an kepangnoji aphan alanglitum chesik ding sitolo. Aphrangsi nanglitum aphan kachesong akardom nangpajir-iklo. Kardom. Kardom. Nanglitum Guwahati arongsopi an kepaleji aphan non chesik-ik tanglo lasi konatsi kepaleji ma lapen asapso pini asai angdeng aphrang nangthan-unji ma kya? To, choro parpiklo, nanglitum aphan, jasemet la media personnel atum aphan. Non ladak nelitum kachingrum pen kedamji adim ke Dispur, lapen Dispur kedamji alamthe lapu helo, Karbi Anglong arat atum, NC Hills arat atum, Autonomous State, mate Article 244A kehang ajir dingkluilo, lasi labangso puthot nelitum pini Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen kachetong nami aphansi itum damlo, lasi Dispur baji 11 ra chitim hadak nelitum pini Autonomous State alam aputhak nelitum chingki chingvai damji, lapen alangliphan itum kachingvai damji alamthe lapu helo, alanglitum Assam Legislative Assembly a session along alangtum chepapass ponsi la Autonomous State aputhak hadak Delhi arongsopi an labangso alo palepon dam nangjipo abangsi itum choningripo, lapen soni abang ke tripartite talk prapjin pen Assam government lapen India government lapen nelitum dak forum ahin pen ladak talk do nangjipo abangsi nelitum alangliphan choningri damji. Lapen nelitum laso hemprek kehang kachesong, ajir dingklui kachesong, akesung akeboi, lapen kasiksak alam tame alangphan chethan dam pirsi, tomo chethan dam pamesi nangpekroiji aphan nelitum non dak pen bar-ikpo. Pini nanglitum labangso akebar along ladak song ko-an atumsi dak nangcherapdunlo lapen ene lapu asong atum amen asapso nangthan pachini-ik ma? Neli pu purpuipo kadokave song 21 anbak non nelitum dak dotanglo, laso pen angbong jasemet Karbi Lammet Amei, lapen Karbi Cultural Society, lapen KKCA, lapen KSA, lapen SCC, lapen song thaksi APHLC, lapen APHLC Women Committee, lapen asong thaksi dothulang, hadak UKYA ta dolang, lapen KYS ta dolang, lapen Phuloni Youth Committee atum ta dolang, lason thaksi akaprek kaprek UPDS, ex UPDS Welfare Society atum ta do, lapen sok Labour Union atum si ta do, lason thaksi song 21 atum along do dak. Pini dak atum kebarji aphan. Chok choro lo nanglitum dak thek-ik longlo, alanglitum ardi dingklui pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum akar-i akemang lake hemprek henlo lasi alanglitum Dispur mate Guwahati arongsopi along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan kachetong damji aphan alanglitum non kebar-ik tanglo lapen alanglitum chesik-ik tanglo lasi alanglitum aphan haladak kopipi kosonson alamthe si alanglitum kachingki kachethan dam long ma, lahaihui sitame nanglitum aphan nelitum nangpaklang ponji aphan bor-i ponpo.